Hi vawisun Missionary Day, tarik 24, 2025, ruoi hmasa tak fatuhai nih. Ieng sam vawisun ei hme ding e? Bawngsa. Vawisun kum 2025 Missionary Day hi kum bula inthawk khan Pu Paula'n Pathien hmingin ruoihai tum dingin a lo inbuotsai a. Hi mimal thaw vawng a na, bel nga ei suong a, tin mikhuol khawm hi tukum hin beisei nekin an tam a, 50 chuong an um dingin ei hei ring a. Ama khawm hi an pekna nasa bek bek el a, hi arsa, local ar, bawngsa fanawhai ding khawm um a. Bel khawm hi quintal tling vang ang a na, bawng khawm kha bawng chal li na li nel lo inchawk a, chu chu ei hme ding a nih. Hlim deuin zinga hai khawm hi mimal kin a la ni pei a, Christmas tukum Pathien malsawmna ei dong a, 2025. 24 khawm mimalin an la a, 25 khawm hi mimal vawng, 26 chen hi an inbuotsai nih, Upa Lalhmangaihai. Pu Paul Biksang hi tukuma ding chun PUF a hin leader khawm a na, unit leader maw. An pekna hi nasa hle a nih, Pathienin malsawm sien la, a neka tam tak an pekna neka malsawm dingin ei ditsak a nih. I ropuizie mi tarlang pek dingin i lunginsietna kan ngen a nih. Kan fak kan dawnhai keini ropuina ding, kan khawpna ding chau ni loin, nangma chawimawina le nangma inpakna, i malsawmnahai keini khawmin kan ṭangkaipui theina dingin kan ruoi hi mal mi sawm ta si hin chu ropui tak le ṭha taka keini tieng panga sin a thaw thei dingin mal mi sawm thar dingin a mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan ngen che. Maw, chu, lai on hai khawm a sin a in call a, in. Hello. Le, kohran ṭhuoituhai khawm, lung la ṭhang ti. Kohran ṭhuoituhai, tuolsung upa. Hello. Kohran ṭhuoituhai, a bikin, tuolsung upa, tuolsung upa kha. Bawngsa fanawhai, ngai. Bawngsa fanaw. Bawngsa fanaw. Hello. Hello. Let me call. Hungtuhai inphalam der lovin, hi lai. Hun ro ka lo nga, hi lut ro, lut ro. An thak naw to ro. Oi, hi tieng, hi tieng, hi tiengin. Oh, tieng, tieng, pala kim naw ni, pa hi. Kohran ṭhuoituhai. Pastor pa khawm.